j'ai compris que tu peux pas vivre avec quelqu'un avec qui tu n'as pas les mêmes genres musicaux, quoi. Oh, je te dis la vérité. Parce que votre respiration spirituelle, c'est-à-dire la tension au niveau de... La tension spirituelle au niveau de vos corps n'est pas rythmée pareil. Or, pour être ensemble et pour vous entendre, vous accorder, c'est pas au niveau de la parole, ni de la conscience, au niveau du spirituel, au niveau des accords de son. Si vous n'arrivez pas à vous accorder dans le son, vous ne pouvez pas vous entendre. Deux personnes qui aiment le même genre musicaux s'accordent mieux que des personnes qui ont des genres musicaux différents. C'est comme une personne chrétienne, une personne païenne. Ils sont totalement en désaccord, vous allez remarquer pourquoi. Parce que les esprits qui sont dans leur musique sont totalement opposés.